Siitia oe i ou viiga, lou mamalu alofa tunoa, ia faailoa e lo'u loto mea ua le mafai ona faamatala. Afio oe i taulaga ou viiga. O lo'u malu oe ma lo'u talita, pesi mai matagi e tō mai timuga. Ufiufi a'u i le paolo ou aao mafanafana. Afio oe i taulaga ou viiga. A e mauga mai foi le fafā, ou te faatalitali ma faatuatua. Aula'i pea la'u vaai ia Keriso le Alii o le ola. Afio oe i taulaga ou viiga. Aleluia, aleluia, aleluia. I lou suafa mafai ai mea uma ma mea ʻole a faamasinoina i le iuga. Afio oe i taulaga ou viiga. Laei oe i le viiga, pale oe i le viiga, afio oe i le viiga. Le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia. Faia le lagi ma le lalolagi ma mea uma lava o i ai, ina ia ifo atu ia te oe le fuafuaga. Ifo atu ia te oe tautau e lalou faiva o mea uma e fai manava, e alalaka ma vivii i lou suafa paia e faavavau Tama. Tumau atu ia te oe le viiga, le faamanu ma le faafetaga. Faafetai i lenei vaega o le taeao matou maua, ia e agai atu ai le matou faasoa le Alii e matou e mulumuluai ai ma le aiga ma lau fanau, le aiga o Keriso, matou valaau e le faaletino e le faaletagata, ae matou te saili atu ia te oe ma faatagi atu i le Agaga Paia. Fai matou ma auauna ae fetalai sili oe i le mataupu o lenei taeao, ina ia i ai pea le afi o le Agaga Paia. Tuutuulima le afi, ia viia ai le Suafa, Tama, le Alo ma le Agaga Paia ona o Iesu. Amene, amene. Aleluia. Ia faatalofa atu i si o tatou aiga i lenei vaega o le taeao. Ia i ai le manuia o le Atua, ia i ai le pai a le Atua i lenei taeao, faamanuia atu le Atua ia te oe. A o tapena foi i lenei taeao nisi foi ua taliu mai galuega, ia i ai le manuia o le Atua i luga o si o tatou aiga. Ia, faatalofa atu foi i tinā uma lava o Samoa, tinā uma se fea se mea o maua ai tinā si o tatou atunuu. Ia lenei aso, le aso faapitoa mo tinā ma tinā uma o le lalolagi. Ia o afioga ia a le Atua e tatou te faasoa ai mo tatou femumulimuliai ai, ina ia i ai le manuia o le Atua. Ia, toe talanoa atu a le tusi a Failauga, Faataoto. Aleluia, e pei ona i ai le tala i le ava amio lelei, o ai se ua na maua, e silisili lona tau i penina. Talanoa i le Ekalesia a le Atua, o lo o talanoa i le tinā lelei, e tele lava tinā e. Aleluia, tinā uma o tinā lelei, e leai se tinā ua faaletonu ona ua le alu i le lotu a A o tinā uma, a o tinā ese le aulelei ma tinā ese le matagofie o latou olaga. O tinā o le faatusa o le Malo o le Atua. Na le uiga o le faatusa o le Malo o le Atua e ala i lana ekalesia. Haleluia. Ia, e faatusa i ai le tinā. Tapenapena, sauniuni, polokalame uma o lona mafaufau e le mapu, e le nofo. Faatalofa atu Lofulu i lenei taeao, talofa, talofa le aiga o le Faatuatua. Ioe, malo fai tatalo, ia malo foi le usu i lenei taeao. Ioe, e le faapena uiga o le mo le o le tinā le ekalesia, le faapena foi le ekalesia. Tapenapena i mea uma e silisili ona matagofie aua le tupu ae o le ekalesia i tonu o outou fale ma o tatou aiga. Ia aemaise foi i sauniuniga eseese. Ia pei foi o lenei taeao faatalofa atu i le aiga mai Peresepa e oo atu i Tiperia. Ia i le agalelei o le Atua e faapea lava ona tatou sauniuni ma tatou tapenapena i taimi uma. Aleluia, auā ia le manuia o aiga o le ata foi lena o le manuia o le ekalesia. A manuia lou aiga e manuia foi le a le aiga o le Atua. Ai tasi se ua o talofa, talofa, talofa lava. Manuia, malo fai tatalo, faafetai foi mo le agai mai. O le faamatalaga la lea e fai mai i amata mai le fuaiupu e 10, 31 le tala a le tusi a Faataoto le faapea mai, o le ava amio lelei, o ai se ua na maua e manaomia. Haleluia, le faamatalatalaga o le ava amio lelei, a o ai se ua na maua. Ioe, e lona faigata ona maua lea fai mai e silisili lona tau i penina. Ia, se i vaai la le tau tele tele o le tinā. A, leaga a vaai le tau tele o le tinā, o lea e faatusa i ai le Malo o le Atua, ua silafia e le Atua galuega e faatino e tinā. Galuega o le faaleleia, galuega, aleluia, o le fesoasoani ma le fautuaina o mea sisili. Ia, viia le Atua. Mai le fuaiupu 11, ua faatuatua ia te ia le loto o lana tane, e le mativa o ia i oloa. A faatuatua ia te oe le loto o lau tane, viia le Alii, o oe o le oatele, o oe o le tamaoaiga. Haleluia. O oe o le faasoa e tumu i taimi uma, e pei o le tala i le fagu suauu lea na fai mai Eli, Elia i le fafine, aumai ou te ai, na avatu lea e te ai. Vaai la i le tapenaga a le fafine, a. Vaai le tapenapenaga a le fafine, tapenapena i lona faatuatua, e faatuatua, ua faatuatua ia te ia le loto o lana tane, le loto o Elia na alu atu ae fai mai e leai se mea, ae faatuatua Elia o le fafine tonu lava lea na fai mai ai le Atua. O le ata o le Ekalesia. Haleluia. Taimi tatou te o atu ai Ekalesia ma valaau ia te i tatou, i tatou faatuatua, o le Ekalesia lea e manuia ai oe, leaga la e te alu ma lou loto. E tulai mai foi le Ekalesia leaga o le loto o le Ekalesia e le faa, e faatupu e le Atua, faaoloaina e le Atua, leaga o le Atua e ana le Ekalesia. Fai mai e faatuatua ia te ia le loto o lana tane, e le mativa o ia i se oloa. Ia viia le Alii. O le Aleluia, e le mativa o ia o se oloa, lona uiga e oa ma tamaoaiga. Talanoa i le Ekalesia a le Atua, leaga o le Atua o lo tatou, o lou toalua. A tusa la e tatou te, e le tatou te oa, tatou te faatuatua i le Atua, fuaina le oa ia te i tatou, e agalelei ia te ia, e agalelei o ia ia te ia, ae le agaleaga i aso uma o lona ola. O le talanoa i le tane agalelei agai, faapena le Atua, lo tatou Atua o lo o tatou nonofo i lalo o le polokalame o le alofa tunoa lenei o le Atua mo oe mo au ma i tatou uma. A o e faalogologo la, o le ata lena o faamanuiaga a le Atua i lana Ekalesia. Aleluia. E agalelei o ia ia te ia, ae le agaleaga i aso uma o lona ola. Ua e nofo lava oe faaleaga lua mafutaga ma le Atua, a o le tala, e faapena foi na kolo le loto o le tama agai i le tina vaai atu i ana mea e fai. Honey, sau ia malolo, sau ia se i fai sau koma. Ioe, e pupū lava lona loto, haleluia, i le faaleleiga o le aiga ma le fanau ma le ekalesia. Viia le Alii. 13, na te sailia fulufulu mamoe malino, ua galue ai ona lima ma le fiafia. Ioe, fulufulu mamoe, ia o le mea faamafanafana, o le ata o le tagata faamafanafana, a le lino e faaau lelei ai. Haleluia. Mea e faia i ona lima ma le loto, e galue ai ona lima ma le fiafia. Ioe. E ese le manaia o le vaai a le tinā atu vele atu lea mea, vele atu lea mea, faamama atu lea mea, ia paepae maa atu lea itu, o a mea uma, sau nofo ma vaavaai atu, ese le manaia. Faapena le uiga o nai tinā. Ia e faapena lo latou faifai tapenapena ma vaavaai mea lelei e faalelei ai. Na te sailia fulufulu mamoe malino, ua galue ai ona lima ma le fiafia, ioe, a oo ina fai galuega suisui ma galuega uma faapea, e galue fiafia ma olioli, fai atu lea mamanu, fai atu lea mamanu, sui atu lea mea, ia, olioli a fiafia i galuega ua faia e ona lima. Te iloa a oa le fafine i galuega e fai e ona lima, oka o lona olioliga lea ma lona fiafia, faamanuiaga a le Atua, vivii ai lona loto i le Atua. 14, 94. E tusa o ia ma vaa o le faatauoa, e mamao le mea e aumai ai ana mea e ai. Ioe, o ona mafaufauga le vaa le faatauoa a mataulia mo le tagata ia e tele ana oa e mai faapena le olaga o le fafine e pei o le vaa le faatauoa. Vaai atu i lea mea, vaai atu i lea mea, o lea mea, o mea e faamanaia ai, fea mea e faamatagofie ai. Haleluia, lona aiga o le tagata teuteu mea lelei. 15, e tulai foi o ia a o pō lava, ma avatu mea e ai i lona aiga, ma le galuega na tofia, tofia i ana auauna, i ana auauna teine. E tulai o ia foi o ia a o pō lava, ma avatu mea e ai i lona aiga, Haleluia, e galue ua tofia i ana auauna teine, ma kau le taimi e kou ai Sara e tapena. Ae o mai tonu lava i le taimi na ia auauna. A ua leva ona tapena Sara e faatonu atu le aufaigaluega. E! Ia, i se mea ai a le aufaigaluega, tapena mea, tapena pena mea uma, po ua faataatia i luga kaga falaoamata le mea lea e fai ai le meaai, vaai mamoe e lua la e faapena. Ae te i le sauga, vaai e tapena e Sara mea e fai ai meaai mo le aufaigaluega. Haleluia. Ae sau tagata ia e tapena e Sara, o agelu. O agelu, i se manaia a, e tulai foi o ia, a o pō lava, ma avatu meaai i lona aiga. O tagata e tulai a o pō, tagata usuai le vaveao. Ua alafai mai le taeao. Tapena mea lelei mo le aiga. Ia matau lea la e a o pō lava, ma avatu meaai i lona aiga. O a meaai? Me vi'i atu ia i lo tatou meaai ngā. Le tama e ua ou maua ai, o le aso fou lenei. O mea na le tina, le uiga na le fuaiupu lea lau vaai atu. E tulai foi o ia a o pō lava, o la e le i malamalama, faafetai tatalo. Lo outou sua'i mai lenei taeao i outou talosaga, tatalo mo tatou fanau ma aiga, lena. Faamanuia a le Atua e te iloa a le olioli ma le fiafia, avatu meaai i lona aiga, ma galuega e tofia ai i ana auauna teine. Viia le Alii. O le faatusa o le fafagaina e faapena foi ia ona mulimuli ai lona aiga i mea lelei ma mea silisili leaga e usupo le fafine a ua tulai foi ia o po. O le mai e tulai e le i malamalama usu loa le pese o le lotu, malagalaga ae le afale, malagalaga ae ia tagata fai pea, fai pea, fai pea, seia oo ina atamamai tagata, viia le Alii. E le faia na o se taimi e tasi, a le usu i le taeao e fai talosaga ma viiga o le Atua. Fuaiupu 16, Ua manatunatu ʻo ia i le se fanua, ona maua ai lea e ia o le fua o ona lava lima ua ia fai ai le tovine. So o se mea e te manatunatu ai, so se mea e te faapolokalameina, faamanuia le Atua leaga o ia te oe fuafuaga lelei. Te alafai i le Atua, te saili i le Atua. Haleluia, ma lou aiga. Ia o manuia o le Atua na ia te oe. Ae tatou te le i valaau atu i se mea tatou te mananao ua aumai e le Atua. Ua aumai e lo tatou Tama faamanuia mai ia te i tatou i mea uma. Haleluia. Ona o au tatou galuega e faatino tusa ma le mea e finagalo i ai le Atua. 17. Na te fusia lona sulugatiti i le malosi, na te faamalosia ona lava lima. Ala mai ma e ofu i lou malosi, le matagofie ma le faamaoni. Ua e vaai. Na, na te fusia lona sulugatiti i le malosi, na te faamalosia ona lava lima. E le faamalosia oe se isi. E le fai mai le loto o le aiga la le a e malosia. Haleluia. E faamanuia ai oe faaele lau faalogo aku. Ia, na maua ai lo, ia. Ae faamalosi e nofo i luga fai lotu, ua e faamalosi. Viia le Alii, mea na e tau le taulogologo e tupu ai le faatuatua. Faalogologo mai o, pi, o, o usu atu le pese o le lotu. Ia, na e nofo i le oo e latou ia e, ae saili atu i le Atua. Aleluia, Muna, talofa, talofa lava, viia le Alii i lenei taeao i le agai mai. Praise God. 18. Ua iloa e ia ua lelei lana tau, e le mate lana lamepa i le pō. Haleluia, iloa le lelei a le tinā, fai mea lelei tonu o se aiga. A, tau matagofie o la e matagofie ana taputapuaga ma sauniuniga, lea e fai mai e le mate, e le mate lana lamepa i le pō. Aleluia. E oo ina moe fai le miti, e oo ina moe faalonoina lona malosi, e tau le moe. Isi tina e tau le moe uma, uma na fai le mea e tau ai, omai fai se suisuiga, omai foi ia toe lalaga se fala. Faapena isi tina a, o mea faapena, o tapena atu le ato pau, tapena mea a tamaiti, tapena mea a tamaiti matutua, tapena mea a le, a le tama, faapena. Viia le Alii, vaai atu foi si ana tama teine la e alu i le aoga, sau ae nofo ia ma tapenapena, e le mate, never fail, never, hallelujah, go out. 19, ua tuu atu e ia ona lima i le ki, ki tu, i le ki suro, ma ua tago atu ona lima i le peleke. Viia le Atua. Ia, agalelei lau tele i lona tisuro ma le peleke, a, ia po ni. Ua tago atu ona lima i le kisuro, ma ua tago atu ona lima i le peleke. Ia, e leai se tagata e tago foi se mea faaletonu, a. E tago i manuia, a. Lona uiga la e oa ona lima, oa le faasoa, oa le tamaoaiga i mea uma. 14, ua faamafola lona lima i le ua tigaina, ua tuu atu foi ona lima i le ua mativa. Tinā lelei. Tinā lelei e faamafola atu ona lima. Alofa atu i le ua mativa. Ioe. Haleluia, avatu le ofu lea, avatu ofu ia mo tamaiti. Avatu ofu ia e faigaluega ai tamaiti, a ofu lelei ia. Avatu lou ofu lea, ioe, ae vaai o se ofu manaia e ave mo si la fafine. Avatu ofu ia mo le toeaina. Avatu ia te o avatu nga ua ua nunumi ma se tu avatu me faatau ai le tou meaai. E oa ona lima, oa lana faasoa. Haleluia, ua faamafola lona lima i le ua tigaina. Haleluia. Ua fiu e sue se mea e ae sau tau mai le tinā lea, tinā lelei e sili lona tau i peni. Sau e mafola atu ona lima, talofa i si ou uso. Ia leitioa atu umi le ia konga nga o nga le ke sau e, ia, alu loa e ave, si, e ave le ia tonga na e, viia le Alii. E le fe, 21, e le fefe o ia, ona o lona aiga i le Kiona, auā ua oofu lona aiga uma i, i ofu mumu. Kiona, le fai mai le Tusi Paia, aua ne i e sola i le aso le, le aso tau malulu, o le aso o le Kiona. O le talanoa i atunuu la ma le faiga o le tala a le Tusi Paia o aso le, pei o le nuu lea e agai mai ai le faletua ia Mareta Taulolo, a taimi e malulu ai, ia e faapena. E i ai la e tau saili ia e faapena e o tapenapena mai ia latou o latou laei, laei o latou toalua mai. Aleluia. Toe faafofoga mai. E le fefe, fuaiupu e 21, e le fefe o ia i ona i lona aiga i le e le fefe o ia ona o lona aiga i le Kiona, auā ua oofu lona aiga uma i ofu mumu. E le popole, vaai atu e vevesi uma tagata, a o le fafine tapenapena ia. Aleluia. E le popole o ia i aso faapea, aso le malulu. E le sola ai pe faapea alu a ia e fai ona ofu a Gloria Ioane, talofa, viia le Alii. Ioe, o le ofu i ofu mumu, o ofu e sausauina i le toto, leaga la e i ai le manumalo o le Atua i totonu o le aiga. A, talanoa i le mumu, talanoa i le faatusa o le toto o le tamai mamoe o Iesu Keriso. Haleluia, ua faaofuina ai lona aiga e le fefe ona o lona aiga i le kiona. Po o le a lena malulu ae e le popole i le malulu, uma ona faaofu lona aiga i le toto o le tamai mamoe o Iesu Keriso. Praise God. Siiva Timoteo, talofa, talofa. Ia faamanuia atu le Atua i lenei taeao. Ia e pei o le taimi nei, aua o le taimi nei tonu le mea lea e i ai nai, nai ia tina ia, ia Mareta Taulolo, ia o le faletua o le matou failautusi, ia o lea ua tea atu le malulu, a, o lea ua agai atu agai i le sama i totonu o Amerika. Ia a o le mea sa tauivi mai, sa tauivi mai ma le malulu, e le faigofie. Aleluia. Ia, a lea fai mai le Tusi Paia. Aleluia. E le fefe o ia i lona aiga i le kiona. Aisea? Se leaga ua tapena faalogo le mea lea ala ai na le fefe, auā ua oofu lona aiga uma i ofu mumu. O ofu ua taina i le toto o tagata ua talia Keriso e fai ma alii ma faaola i le olaga. Ua i ai le poto faale-Atua i o latou mafaufau e ola tapenapena, e ola sauniuni ma ola fuafua. Ia oo mai lea tau, ia oo mai lea tau season, a, i totonu o le aiga. A o la i ai, aisea, e le, e le mativa leaga la i ai e tāina i le toto o le tamai mamoe o latou loto. Viia le Alii 22, ua fai ie afu mona o le ie vavae ma le ie pauli ona ofu ia, tatou vai ofu ia, ofu ia atu e. Haleluia, po o le a le tele o ou ofu e le fia ofu ai se isi. Ae te ofu loa i ofu ua faapolokalameina e le Atua. Haleluia. Ofu o le alofa atu, o le onosai, o le faiuso, o a mea uma e tafe mai totonu, pa mai tala tusi mai e tafe mai vai e tele i totonu o le tagata, faamanuia i ai le Atua. Ia, sauloa lea o le fuaiupu le 23, ua iloga lana tane i faitotoa, pe a saofai o ia faatasi ma toeaiina o le nuu. Oka, ioe, mai se faiganuu i tua a. Faapea fai faiganuu, faapea fai ava le tatou fono. Muamua atu lava le ava o le toeaina lea. Aisea? Leaga o le toeaina e mafaufau lelei lona toalua. O le toeaina e faasoa lelei lona toalua. O le toeaina na ona taoto ai o taeao le matou fono e fai ava le matou fono. E le faapea e fai atu ona toe fai atu loa le toeaina, alii, e fai atu ae gaioi le loomatua. E le i taitai i luga o le taeao, te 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 e e e e fai le pulu, fai le umu, fai le umu. Aua ne i tuai le ava o le toeaina i o i le i le fonotaga a le nuu, ese le manaia, e iloga lana tane i luma o le nuu, a, i mea e fai. Faafetai mo le faatalofa Mareta, viia le Alii. Praise God. Faamanuia atu le Atua. Malo galue pei o le aso ananafi. Malo le tau, tau ua lelei, ia viia le Alii. Praise God. Ia ua fafagu i luga tamaiti o a faatonu atu e iloga lana tane le saofaiga. Aleluia. E so o se mea e agai ai lona toalua, ia tua i ai le manaia o ofu, tua i ai le manaia o nisi mea, a o uiga faaalia o si ona toalua i mea uma. Aleluia. E tautala atu i le faaleleia o le nuu, tautala atu faaleleia o le aiga, e tautala i le faaleleia o le ekalesia. Faapena a. Haleluia. E talanoa atu ia, ae ese foi le, le faaaupegaina o le tinā e le Atua, e iloga lana tane i le saofaiga. 24. Ua fai e ia le ofu lino ma faatau ai, ua avatu foi le fusi i le faatauoa, viia le Alii. Mea uma le faaofu, tusa la na te faaofua lona toalua i le matagofie o le Atua. Ofu lino, ioe, lana te faala, faaofuina, faalaei, auina, e talatalanoa, e ese a, e kulimaka'i a i ou maka le fafine la le, e kulimaka'i si tinā la le, ese a le tinā le la, a o le vave mai ia i le loku, a o le vave mai ia a, ae le viia le Atua, o mea lelei uma pei o uma. Aleluia, faapea mai, ua avatu foi fusi i le faatauoa. E matau lea o le tatou oa ma le tamaoaiga e faaoa ma faaaupegaina i tatou e le Tama o i le lagi. O ia o le faatauoa na te aumaia ia te i tatou le oa tele i manaoga taitasi, na te faafeiloaina o tatou manaoga. Aleluia. O le malosi ma le mamalu e fai mona ofu ia. Ua ataata foi o ia i aso o lumanai. O le malosi ma le mamalu e fai mona ofu ia. Ia ua tatou faalogo la i ofu o le fanau a le Atua. Malosi ma le mamalu e ofu ai. Le fafine amio lelei e sili lona tau i penina. Taugata. Leaga ua lelei lona mafaufau, ua ola lona mafaufau, ua tupu lona mafaufau, ua faafouina lona mafaufau. Aleluia. Faaolaina lona loto e talanoa i mea silisili ma le matagofie. Aleluia. Ua tautala o ia ma le poto, ua i lona laulaufaiva le Tulafono o le alofa. Ia le Atua. Ko vaai nei mea sau nei polokalame ia ua agai mai mo polokalame le manao ai le Atua ia te i tatou e fai. Ia e aua ne i faamaualuga se tagata o ia o se faifeau o ia o se a faapea le o alu ai. Haleluia, tatou vaai la le tau fao mai e fafine luga o upega tafailagi. A o le fesili o fea ia o i ai au? O fea o i ai au? O fea o i ai le faifeau? A le le tau fao mai e fafine luga o le a ia le fai mai le Tusi Paia. Ua tautala o ia ma le poto, ua i lona laulaufaiva le Tulafono o le alofa. Oka oka e. O le oa o le tamaoaiga o le alofa tunoa lenei o le Atua mo oe, ua tuuina i le laulaufaiva o le tinā. Faagagana e faaoaina, e faamanuiaina, e tumau ai le faauuga a le Atua. E le feia, e le feia le vaavaai atu a ia i manuia o le Atua ma mea silisili. Ua vaavaai o ia i amioga a lona aiga, e le ai foi o ia i meaai a le paie. E le vaai fua ia i nisi tagata. Speaking of the aiga, the family, e le vaavaai fua ia aua e toatele tagata uma e lelei, e le o tagata uma e, e faalogo. E le alu fua i ai lona pau lava le mea ua talanoa ia i le upu o le ola, ua fafaga e ia lona aiga i le lalelei o le Atua, ua faailoa atu le tamaoaiga o le Atua lea ia te ia, e le o se mea ia o mea a le Atua. Ke faafofoga mai le fuaiupu lea faamolemole. Ua vaavaai o ia i amioga a lona aiga, tele aiga e amio leaga. Tele aiga e amio faagutugutulua. Tele aiga e amio faafoliga. Praise God. E le ai foi o ia i meaai a le paie. O e tau faalogo, e le ai mea ai a le pai e. O le a, mea e maua solo mai, e alu kokoma mai isi tagata. E koko e tagata la e laku ia faakaiga malie mai. Haleluia. Alu foi e faatautau talo e faatau ai ana tupe. Ua le o faia sona maumaga a la e faigaluega lelei e maua ai le tupe, maua le seleni, fesoasoani i mea uma e faatino ai le faamoemoe. Toe faafofoga foi, ua vaai o ia i amioga a lona aiga, e le ai foi o ia i mea ai a le paiē. Manaia. Te ia ia taimi te vaai atu i amioga a lou aiga e lelei, vaai atu i amioga a lou aiga e matagofie, vaai atu i amio paaa ma makaga. E vaai la le mea le ai e le fafine, e le ai foi o ia i mea ai o le a le paiē. Mai paiē faamoemoe i le isi tagata. O le paiē a ia e le ai. Fai ai le tala a le Faataoto alu e vaai le loi. E alu e vaai le loi. Ioe, ae vaai la le fafine lea. Ua vaai o ia i amioga a lona aiga, e le ai foi o ia i mea ai a le paiē. E le ai ai se mea ai aumai o se mea mai pe faapai e paiē pe e tau mai o la galu sue mai se ae vaaia lona aiga e aai fiafia, e olioli fiafia. Haleluia. Faamanuiaga na a le Atua. Viia le Alii. 28. E tulai mai lana fanau ma faafetai ia te ia, o lana tane foi e vivii ia te ia. Ia, lea ua tatou faalogo la i ai. O ata o faamanuiaga a le Atua i luga o le Ekalesia ma luga o tatou tagata. Haleluia. Mai ia tulai mai lana, lana fanau e faafetai. E lei na fai lau fanau. Faamaite e le Agaga Paia loto o lau fanau e agalelei ma agalofa ia te oe. Fai mea lei e la tatou sauni atu foi mo le aso o tinā, meaalofa a nai tinā e fai e nai fanau. O lo latou loto o faafetai, a o le a lau mea e fai? Ke vivii. E viia le tinā matagofie ona uiga ma ua mai fia leaga le mai Tusi Paia a o lau tane vivii atu. Lona uiga e faapena ona siitia i tatou e lo tatou Atua i ana faamanuiaga. E vivii mai le Atua, se faalogo lea o le ata o le Atua ua vivii mai ia te ia. O le ata o le Tamā, o le ata lena o Keriso. E faamanuia Keriso i lana Ekalesia, o le ata o le tinā. E Haleluia. Fai mai tala Iesu i le fafine na mulumuluina aao Iesu i le fanu i le unato o tautele. O le mea e ave i ai lau talalelei, e ave ai, ua viia le igoa o le fafine. Ua viia le igoa o le fafine. E ai, e Iesu, e ave i ai lau talalelei. O tatou faalogo o lea e ave mai ai lava ma le igoa o le fafine lea. Fia afe, 2000 tausaga ua mavae, e oo mai i lenei ituaso, o lo o talaina pea i lauga, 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 le igoa o le fafine. Na tatae le fagu alapasa, o lona loto ua tō mai. Aleluia, e gaioi ai mo toe taimi o lona matai. Viia le Alii. Lea ua aumai, ua vivii o le ata lea. Haleluia. O oe le tinā fai mea lelei. Viia le Alii, e vivii atu, e vivii atu lau tane ia te oe, o lau fanau e faafetai. Toatele fafine e amio lelei i latou, a o oe, ua faasilisiliina oe ia i latou uma. E toatele fafine e amio lelei i latou, a o oe, ua faasilisiliina oe ia te i latou. Na mea ua silisili a le fai mai ua toatele fafine e amio lelei. Leaga tele a fafine e faafoliga latou amio lelei. A tele a fafine e faafoliga, a o oe le ekalesia mautū ai. Haleluia, faamanuiaga a le Atua e tatala lou loto ia manuia se tasi ia te oe mai le Atua. Ia e fai mai ai, e faasilisili oe ia te i latou. E toatele fafine e amio lelei i latou toatele amio lelei. E pengi amio e ao. A tele mea ua amio, ua pena a faapena ia ia auala e fai ai le fika a le fafine lakou ia ia faasee ai le isi tagata. E le o le ma e ta'u ala tagata, o le lelei ia, o le lelei ia, ae le talia le alii. Toatele fafine e amio lelei ae le talia le alii. A ua faasilisili oe ia te i latou uma. Aisea? O ia te oe le tamaoaiga ma le oa mai le lagi o le faamanuiaga le Agaga Paia e faasoa atu ai manuia o le Atua. 30. O le matagofie e pepelo lea. O le mea faatauvaa. Lea la lelei. A o le fafine e mata'u iā Ieova, e viia lava o ia ia lea. Lea ua tatou faalogo ia le faaupu, o le kalaga o le fuaiupu e 29. E toatele fafine e amio lelei, lea ua sau i lalo, e matagofie, o le matagofie e pepelo lea, aua e teuteu faaaulelei ma faa, o le mea faatauvaa le la lelei. A o le fafine ua mata'u iā Ieova e viia lava ia, vaai le soo mai ia. Le uiga o le viia o le Ekalesia. Leaga e tele mea e tau faasee ai le faapea foi o lakou lavalava manaia, ofu manaia a. E faasee, o le tau faasee. Mea na la e maua mai luga i le fuaiupu lele e 29. E toatele fafine e amio lelei i latou, a o e, a o oe, ua faasilisiliina oe ia te i latou sau ona o le a le mea ua tau toatele fafine amio lelei, o le, o le matagofie e pepelo lea. Suesue le mea matagofie o foliga, o ofu, o a mea uma, e pepelo. A o le mea faatau, o le mea faatauvaa le lalelei, o ai le fafine ua fai mai ua aulelei le Ekalesia atoa, leai lava ma se mea o i ai faatauvaa le silafaga a le Atua. A o le fafine ua mata'u iā Ieova, e viia lava o ia. Sau. Sau ma lou talitonu. Sau ma lou talitonu. O lou mata'u i le Atua, o le viiga na o le Atua. Ia foi ia te ia le viiga, le faamanu ma le faaneetaga. Fai mulimuli avatu ia te ia le fua o ona lima. Avatu ia te ia le fua o ona lima. O ana galuega foi e viia ai o ia i le faitotoa. O a mea uma ua e tapenaina, haleluia, o lo o talanoa i o tatou lima, o tatou loto faaleagaga, e avatu ia te oe. Haleluia. Avatu ia te oe. Haleluia, e le Atua, o fua o mea lelei e te saunia. Haleluia. O ana galuega foi e viia ai o ia i le faitotoa sau galuega e fai, e viia oe i faitotoa so o se tagata e laga mai, so o se tagata e faamalo mai, so o se tagata e faapea mai, malo, faafetai, faafetai lava mo le faamalosi, faafetai foi mo le mo le upu a le Atua. Ioe, ua le tele na o tinā, ua lauga tinā, ia a ua le iloa po o fea le mea ua i ai tamā. Ah, ia. Faapea le tamā ua matua matua. Ia, le tatou te fa, tatou uma tamā ma tinā, o le ekalesia lea a le Atua. Aleluia. Tatou vaai foi le tamaloa o o Manoa. E vaai lona toalua i le agelu ae le vaai Manoa aisea na o le moe lava. E le mataala. A o le tinā la le fetaui ma le agelu i le faatoaga. Fetaui o la le tafai ia le fafine na latou e aumai ni mea e fai mai ni talo e fai le sakafea magoa la e moe. Sau le fafine e fai atu i ai ae ua tei. Aleluia. A ua fia mulimuli fua la i mea fai aisea faapena pe o le mea lea. Avatu ia te ia fua o ona lima. O ana galuega foi e viia ai o ia i te faitotoa. Ua i le tatou te vaai, fafine na tau le taua, Tepora, fafine na tutū le ulu, ia, mai iā Tepora, mai iā Eli, vaaiga lelei ia ona taimi o faamasino. Tepora o le faamasino, iā Eli le fafine mataala. Haleluia! Na te tapenaina mea uma mo le taua faaleagaga. Faamanuia le Atua ia te oe, o Keriso Iesu ua na tapenaina le Ekalesia. Haleluia! O le manaoga o Iesu Keriso ia tatou mataala i lana upu. O le manaoga o Keriso ua faataimita'i mai ia te i tatou mea uma. Haleluia! Ina ia faasolo i tatou mo tatou vaaia polokalame uma ia iu i le viiga o le Atua. Praise God! Ia faamanuina le suafa o le Atua i mea uma lava. Ia viia, viia, viia lo tatou Atua. Mea uma e faia e tatou le Ekalesia a le Atua, ia lea ua faataitai mai nai o tatou tinā oka se aulelei a. O le tinā lelei, sili lona tau i penina. O le ava amio lelei, o ai ea se ua na maua? Oka. O le manaoga lea ia tatou i ai faamanuiaga a le Atua. O i tatou foi o le ava, o i tatou o tinā, o i tatou o le faatusa o le Ekalesia a le Atua, o ai ea se ua na maua? Tatou maua mea lelei, tatou talia mea lelei mai le Afioga a le Atua, ina ia faatula'i ai pea polokalame sisili ma le taua iu mea uma i le viiga o le Atua. Ona o Iesu, Tama faafetai lau upu, faamanuia lou aiga i lenei taeao. Tiute ma faiva, aoga le fanau luga o le ala, sausau mea uma i le mana o lou toto. Sausau mai le olo nei, sausau mai aiga mai Peresepa e oo i Tiperia o lau Ekalesia. I ai au faamanuiaga. Sausau le ea, sausau le vanimonimo o i ai lau fanau. Faalogologo ma matou mafuta mai le atafa o le lalolagi i lea itu. Faamanuia atu oe lo matou Tama ona o Iesu. Amene, amene, ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen. Feiloai i le aoauli.